Hallelujah. Hitobanga Pathen in jong thusei kit a idinga Kuki nampi uipi bang khut ma bang nahi tauvam. Sei kit tan tia Pathen thupeh ahung lhun kit phat in, hitobanga hi Kuki nampi inoh phat na uipi bang khut ma ibah nau hi ipi ahi hi Pathen in eimusah dungjuiya hin seichena phat eipeh in Pa Pathen kathangvah na ahi. Ajeh chu tunia hi vetna le, nikum February, January, February in Meitei te hon Kuki te eihin bol ding u thu kana sei jou tan. Ahinlah hiche bang in thu ahung lhung in tan. Meitei galpi ahung lhung tan ahile, Pathen in channam khat ni eilungset eikithopi uvin. Pathen khut sunga um uvin. Thi le men bang chu phatompi toh uvin ahivangin Pathen in aban thahna alhalim noiya eiumpi jal uvin. Meitei ten jong alungtup amu soh pouvin ahi. Ahinlah tuni chan geiya hi Kuki te hi nam lamkai umpoi ti hi mi jousen isei uva ahi adih e. Inam uva lamkai umlou, thuhil them umlou, lamkai umlou ihiuvin. Mipa neilou tobang ihiuvin ahi, ahivangin kasopite, kanam mite, lungneo poute. Eiho dinga ilamkai u hi, Pakai Jesu Christa eiho dinga ilamkai u ahin. Ahivangin ama ihethem pouvin. Hiche thu sei dinga hi Pakai Pathen in 90 kum a pat na hi nampi chung thu kamsang dinga, 90 kum a pat sa Pathen in eihoupi ahi. Eihoupi dan chu aningkan kisei le asao intin, kamin jong eikhelpeh in, kanu le kapan eikouna chu Chomlhun ahi. Pakai Pathen in Chomlhun, namin hi Chomlhun hiding ahi. Israel te chunga Joseph kamanchah banga, nang jong nanam mite a dinga kamanchah ding nahi. Karoipina nalhunna teitei dinga, namin hi Chomlhun ahi ti kamin eikhelpeh in. Katapa min ding jong Joseph a nasah ding tin, hiche thu ho chu aningkan kisei le sao intin, 90 kum a hi Pathen nampi kamsang dinga eikou pan ahi. Hiva hin, ani thum ni hin Pakai Pathen in, nilhah hin kalukon hin Pakai Pathen ahungin. Kei Pathen in atahtah amatah ahung jia, eikihoupi ji ahi. Amatah ahung jia, eikihoupi ji jia, eihil ji jia, nampi chung thu thil jouse jong amatah in eikihoupi ji jia, hijeh a kei jong A to Z na kasei thei ahin. Ahile, 90 kum a eina puilut a chu, aningkan kisei le sao intin gamthip lou jao lentah khat na, Dingpivum lou jao lentah khat na eipui doh in. Achunga chu kavet le, lou jao kim laitah chun, bu khat le, lou bu khat lentah khat na kisan kavet le, chapang ho chu ajou cheh chu akap in ahi. Hiva chun lou bu panga chun eihin puilut kit in ahile, chapang hon bang panga pat na eimu phat uvin chapang jouse akap in. He Pa, neipuidoh teitei, neipuidoh teitei uvin. Kagilou akit in kadang uva cha in, kanu kapa ho kangai uvin. Jan teng jongle humpi in hung tum jiuva, abang le jouvin nilhem uvin hiti hin. Hesoh genthei kachoh gilkel rang cha kase, Pa neipuidoh teitei tia kap tauvin ahi. Bang vang kah chu kavet le chapang hi kum 3 kum 4 leng chapang ngen beh atam atam ahi. Ken jong bang kot chu kavet le asah langa chu kot chu amin. Thinglhang bang, go bang ahin, akikil, mala kikil dat kheh a, nanga kikan kit ahi. Anang chu kalham in ahile, jang thum kalhamna tan Pakai in eiphah in. Lham hih, lham hih, lham hih. Akhumpa, abolpan alhap tile koima alhap theilou ding ahi. Abolpa, akhumpan bou alhap ding ahi tin. Eiphei puidoh kit in agal lhanga chun kati hon in. Songpi lentah khat na kakeldoh, eikeldoh pi kit in. Hiva chun Pakai chu amang jam in ahile, lharam mi vom kei koi khat ni ahung lhung kit in, noise tah in nuisan in. Lhepchat vai, suhchat vai den chun neigong tan le kei jong kei Pathen cha kati le lunghang in paimang neigong in ahile. Hapen a kapen kit le Pakai ahung lhung kit in ahi. Hia hi, hichea chun aban in aningkah kisei le sao intin, In puilut, in a in puilut kit in. Ka vet le pung 10 alha tan ahi. Ahile, lum ding ka kisa le Pakai in hiche thu hi phatecha na melchih le tin. Lum ding ka kisa le ka imu thei pon, chapang ho ka le ma o ka jan, ka na kol a chun chapang ka le ma o chu ka ja khu a ken ahi. Jingpi kei ka kithou in, houin a ka chen taona ka mang in Pakai. Nei musah ipi ham nei hilchen lou le. Iti ka nai ti ka tin ding ham ka tin ahile, Pakai ka koma ahung tou kit in. Ka na bing a ahin seipeh kit in ahi. Gamthip lei a va na mu chapang kihen o chu Kuki chate ahi. Kuki chate khenkho hi, hitia hi kihen thip ahin. Hesoh genthei na thoh nau che hi. Na lhap ma, lhap lou dia na got na ka pho chu, ken ka hen ahin, keima man ka lhap ding ahi. Aphat na hin tah a ken ka lhap lou ding ahi. Keiman ka hen ahin, keiman ka lhap ding ahi, ahi. Agal lhanga songpi chunga na um a, lhadam na lhep chu, lhepna vang tamtah na thoh ding, genthei lhepna tamtah na thoh ding. Na kim na pam a lou jao, lou chap kipho go set na mu chu. Kuki te hinkho hi lou chap kipho go banga go ding, nang jong na hinkho lou chap kipho go banga go ding ahi. Ti chu hi kimelchih in tin ahi. Hicha kipensa chun Pathen in nam sung thu hi vetsah jin kei hi la. Ka mi hina hi LP school a kai jou lou. Hiti chun ka neo min nai le ta hi, 2011 kum a Pathen nam thu sei dinga in sol a, in sol lha ahi tan ahi. In sol a hin 11 a pensa 12 ka hi nam thu in. District khat na hin mun sagi gi Assam, Nagaland, Manipur, Burma, Arunachal a ka sei na hi. Gamtin a ka sei in Pakai Pathen in sol a chu tin. Na nampi sunga Manasseh nei ve, Manasseh thu sei in. Na sei a kipensa na nampi a vaihom ding kahi ta ati jeh a chu. Ven, na chulun na gam chu, na gam hi ding ahi. Na doute ho chunga gaosapna ka pe ding, phattheina boh te phattheina ka boh ding. Hia hi na kam sunga jong ka thu jouse ka khumpi tai, tin atin ahi. Hia chu Pathen in loupi tah in sol phat na hi kei jong. Hitia hi kahung kondoh ahin. Hiti jeh hin 11 in kahung len lhan nam thulhun akisei in. 12 in akichai in ahi. Akichai in ahivang hiche thu hi athupi pen a alheng lheng a kasei ding ahi. Mission lamkai jouse hin themgao lhem a ikoi ahi. Mission lamkai themgao lhem iti jeh in, haosa hon jong, koima dang jong, koima chan jong, ima chan isah tapon. Mola ba jum ham tabang in igel tauvin ahile, hiti chun aum tan. Hijeh a hi tuni a hi Pathen hi ina mu uva hi kiphong lou ahitai. Ahile, kei Pathen in eisolna hi, ima helou pa eisol hi, Pathen in jong chena hetna tamtah eipeh ahi. Keima hung kiphong ta ding e, ka nam miten ka chungthu in hetchin lou jeh uva hi, imacha nei koi lou ahi. Ahinla imacha kahi pon ahi, ahivanga, Pakai Pathen in eisolna hi tu hi avei thumna ahitai. Ahinla, kum 20 sunga hi gentheina sangtah eipeh ahi. Neh le chah ding kilo tho leuva, nilhah ding ni kilo tho a, jingkah ding kilo tho leuva, gentheina sangtah eipeh ahi. Kum 20 sunga hi gentheina sangtah eipeh ahi. Ahivangin, Jesu kanei jeh in kalung akhe pon ahi. Hijeh a hi Pathen in jong patepna eipeh ahi. Kum 20 sunga gentheina sangtah eipeh ahin, eipehna chunga hin kei jong, hesoh genthei chun, Pathen min ahi popo le akhoh poi tin kathoh in ahi. Kum 20 ahung lhin ding hin Pathen in, Pathen aw kajan ahi. Pathen aw kaja in kei jong, alkhat kahin sei thu jep ding ahin. Kathohgim theina ho le Pathen eihoupina ho hi halkhat kahin sei ding ahi. Kum 20 sunga genthei kathoh jou kum 20 ahin Pathen aw kajan ahi. Ahile hotel chang khat beh chang kadon kha tapon ahi. Pakai hotel chang kadon nom in, don la kidon thei lou, sum la kinei lou, hotel cha kadu chai kati le. Jinga pat na cha kadonsah ding nahitai ati ni. Kana bing ahin eiseipeh nahi. Ajing jingkah kei jong kholai a kache nahile, noi lang ahin. Mi khat in akhut eikhut jam in. Kati le, a hotel a chun hotel ni pa ni puilut he pa. Pastor pa nang cha don lou hi, ka puna behseh e. Jingkah sema, nilhah sema, nilhah na nang don ding. Hivai nang don peh ding ahi e tin, i kou lut in, ka ang sunga cha le neh thei lui in. Sum ka nei lou pi chu la ka ti le, na mo don ding, Pakai mina ka donsah ding ahi tin. Lhakhat sung chu cha donsah na hi. Lhakhat sung chu cha donsah kei jong, ka kipah mama in. A hotel jong phatthei ka boh, amang phatthei ka boh na hi. Ahile, a lhakhat na le ni, a jinu hi, a lunghimo na hile, a jinu maiso ka vel, a hoilou pan in, amang, tuvang phatan ti, ni lungset ahi asangin lhakhat jong lhing tai, ka kipah e. Pathen na boh e, Pathen na boh e, tin phatthei ka boh in. Phatthei ka boh na hile ama jong phatthei changin, Phailen a hotel bol talou in, ana tohna hi alolhing in ahile, Tamu a hin building khat ana kisah nom in acheng tan ahi. Ahile, ama hiche jouva chu nga ka ducha kit tan ahi. Nga ka ducha kit le Pakai Pathen in vadunga kimet in tin ahi. Amet dan chu hil kit in. Pakai sei bangin ka bol in ahile. Aphat phat le, ni li lhin jou le chun, ka kivet in ahile, nga chu apai pe, pai pen kan kipoh jin, kan itim set in ahi. Sa ka ducha le, sa ni van, nga ka ducha le, nga ni van in. Ajonan, vohcha i thapi in ahi. Hiti jeh chun tuni a hi Pathen in ogin tah a houpi a, atahsa tah a ama eipui le, eipui le ahi. Hia na nampi sung uva che tan, man le seh na thu sei tan. Tua pan sa kaumpi ding ahi ta, ati jal a hi ken jong. Kukite hi bula kihen tabang a um ahi ti chu imusah ahi tina kei hi. Pakai Pathen thupeh jal a hung kahi. Ahile, ka thu kasei jou ta, man le seh na thu kasei jou, ni li sunga hi ni khat hi chonset thu, ni ni hi huhna thu, ni thum hi lhagao thu, ni li na hi tahsa nam thu kasei ahi. Ahivangin, mission lamkai ho hin themgao lhem tia koiman asang pon ahi. Tuni chan gei hin koiman asang pon ahi. Kasei jouse tamtah kasei tai uva koima tah in cha koi lou ahi. Ahile, 17 kum a, 2021 kum a hi Pathen in hiche thu hi Kuki Inpi khotna nahet ding ahi tin ahile. Ken jong PAC koma, Pathen in hiche Kuki Inpi khotna het ding asei e kati le, nang kou le chu hung ponte. Keiman kou nange atin. PAC in akouvin, ateam toh hung dinga akou ahi lai vang ama changseh ahung in ahi. Maicham kichai hin ken jong akoma, phatah in katoupin kakihou lhon in. Hiche thu hi ama kapeh le ama nompoi. Thulhun vang kalah lou ding ahi atin. Nalah lou le navaihop thei lou ding kati ahi. Navaihop thei lou ding kati le kalah lou ding ati alu apen ahi. Alu apeh phat in kei jong kakikhen lhon tai. Hiche a pansa chu ama Kuki Inpi a avaihop thei talou ahi. Avaihop thei mong mong lou. Ahile, atam akilhen in, ajang khongsai alheng doh kit tauvin ahi. Ajang khongsai koma kache in, Henta toh. Hiche nam thulhun hi, ajang khongsai koma kasei lhon in, kapeh lhon in ahile, ajang khongsai in. Pu le pa te hon aman asei chu, ana sei in katahsan na, ihi nauve. Phat chan kakhohsan ahivang, kalah popo le kaloi hon ipeh ding ahi, la thei ponge tin ahi. Ala kit tapoi. Alah lou jeh in, amaho, avaihop ache tapoi. Boina toh. 2003 ahin, boina toh ahung kitoh. Avaihop ache thei lou phat na hi, Pathen in Kuki Inpi hi alah lou ahitai. Khaimang kipansa, ajang khongsai kipansa, vaihop thei talou, Pathen in nam thulhun alah lou jal a, avaihop thei talou ahi. Hia chu Kangpokpi langa, CoTU kiti a hung kiform uva, nampi nan toh uva. Hilanga, ITLF ti a hi hung kiform kit uva ahi. Hia hi Kuki Inpi ho hin, nam thulhun Pathen thu asan lou jal a, ana toh thei lou a Pathen in, amaho hi apai ahitai. Kuki Inpi hon aban hung teng a kiso ahitai. Ajeh chu thulhun kipe hi, Pathen ami nau, Pathen toh ina kipe ahin, alah lou jal uva, hitia hi Pathen amaho apai a, nampi sung hi, hitia hi thopbeh ahitai. Abana, mission lamkai, eiho mission lamkai jouse Pathen in, houkhatna nakivaipoh diu ahi, keima, Zalengam kapeh ding ahitauve. Tahsa lama KMA, KMA a nakivaipoh dingu, lhagao lama KMCC a nakivaipoh diu ahi. Ken Zalengam kape ding nai tauve ti kit in ahile. Ken jong mission lamkai jouse office chu vah lekha kaham kei kapen, atadi office chu kakan ahi. Ahivang khat ahung kithah pouvin ahi. Ahung kithah pouvin ahile tua Pathen in mission jouse apai ahitai. Tua hi ahile kanam mite ho, ibola uipi vang khutmo bang hitauvam. Pathen in nam Manasseh chate jeh uva tua gal hung na kipansa anga Pathen anga ipom u ahitai. Pathen in eiumpi mong mong ahitai. In le lou ijat ham khat chu isuhmangpi vang uvin, ilunghei na ding kham uva, ikisih thei kham na diuva, isuhmangpi u ahin, ahivanga hi, avala hi Pathen in eihon u ahi. Tunia Pathen angsunga lhung hitauvin ahi. Ibola uipi vang khutmo bang hiuvam. Hia hi, se le pha le, Pathen in athu le la tamtah eipeh a, kakam sunga nam thu, hinna thu, damna thu eipeh a, gaosapna jong eipeh a, phattheichena jong eipeh ahi. Hia hi ken jong kahin kalou kadalhah a, Pathen mina hung kahi. Kum 10 aval tah 11 kum a hung kahi. Hia hi Pathen in thupi tah eikou ahin, keima tah imacha kahipoi. Ima kahilou vang kapoh hi Pathen thu ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in umtahen. Hia hi nampin athu nasan lou jal uva tai kotong suh bing bang iuvin ahi. Isodoh na diu aumpoi. Ikihidoh na diu aumpoi. Alampi Pathen in eikoipeh khat sese aumin ahi. Kuki nampi sunga lamkai aumpoi ti chu adih in ahi. Pathen in ibola lamkai koi lou ham. Ilamkai diu hi tunia hi Messiah ilamkai diu ahi. Pathen in thulhun seiya eikoi a, Pathen thu kasei ahin. Pathen thu kasei a, Pathen thu eipeh ahin, tua hi isan uleh, ichung uva Pakai ama vaihom ding ahi. Lamkai koilouna chu hiche ahi. Pathen thupeh a kimen phat uleh, Pakai hung vaihom intin, tunia hi, Zalen gam hi, sot lou a imu diu ahitai. Hiche ilah tokah uva hi, inam u hi ti kiting ding ahi. Hiti kiting sot jeh uva, Jiribam langa a soh lou ding sua tang ikinom sot uleh. Hoilai lai ma hi, agilou hon pipem an bol kit den lai in ahi. Kanam mite ho kinom sot pou te. Isodoh na diu chu tua hi nam thulhun. Hia hi, tahsa lhagao lama KMCC tua mission jouse hi agilou pa toh kiloikhom ahi. Hindu, Buddhist, adang ho, Christian jouse kiloikhomna, Pope pa koma kiloikhom ahi. Hiche Pathen adeilou ahi. Manasseh chate hi, Kuki ihiuva, Manasseh ihiuva, Christian ihi dingu, Christa Council a kikhop ding chu Pathen in eipeh u ahi. Mission jouse tua hi, i mission hi pehlhah uva, KMCC a idin uva, Christa toh ikiloikhom diuva Pathen in eipeh ahi. Tahsa lama KMCC, KMA, Kuki Manasseh Army dinga eipeh u ahi. Tun jong nampi langa ho vang hi, thingnoi langa ho hi, Kuki Army ti kiform uvin, hilou lai ding ahi. Kuki Manasseh jao teitei ding ahi. Eihon ju ikoi hi, inu ipa ahipoi. Hoilanga ikilah uva, ju ikilah uva, ju hi ikoi ham. Eiho Pathen chate, Kuki Manasseh, Manasseh chate uvin. Kuki ding, Manasseh ding u, army hi ding ahi, KMA hi ding ahi. Em apei jeh uva hithei lou ahi. Hou kiloikhom nang ta hi, mission jouse Pathen apei ahitai. Kuki Manasseh Christian Council a ikigopna diu veu, mission lamkai ho hi Pathen apei ahitai, amaho vang hung vaihom lou ding ahitai. Tunin kanam mite ho hiche hi haosa ho, amel mel a lamkai ho jouse kihouvin lang. Hiche KMA hi isodoh theina diuva hi hung kihouvin lang, hiva hi kiform doh thei kahse uva hi, inampi uva hi soh genthei iti thoh thoh ding, akah kah le, imelmate ho hi adan lou lou va hung soh kit ding. Pathen lunghanna in bol, eiho chunga bulsum an soh ji ding, genthei a soh ithoh thoh diu ahi. Jiribam langa thilsoh hong chu, ikinomsah sot phat louva, adan lou, asoh lou ding soh ahi. Jiribam ho chonset jeh ahipoi, Pathen helou jeh ahipoi, Pathen he khat chan pouvin ahi. Ichena diu hi alampi a jong keiamsa, iche lou jeh uva, tua hi uipi vang khutmo bang ihiuvin ahi. Kanam mite ho Pathen ngai uvin. Pathen alunghang tan ahi. Kei don louva nakoi chu aphamo poi, ahivanga Pathen thu kapoh ahi. Pathen thu kapoh hin kei nadon lou jeh uva hi Pathen thu nadon lou ahi. Hia hi, ima, ta hi, KMA hi kiphomdoh thei, KMCC kiphomdoh theina dinga hi, alam lama ho sona hi vam, hoilang lang party ho. Hung kihou ve nang KMA hi, KMCC hi, i kiphomdoh teitei diu ahi. I kiphomdoh uva thingnoi langa sepai ho jong KMA a kiphom ding ahi. Hiche phat le chun Pathen thupeh lhin phat le Pathen in chun ahung vaihom intin. I lah uva kinah kidou jong hung bei intin chujongle, Satan natohna, lou phalou, thil phalou ho jouse hung bei ding ahitan ahi. Pathen in eimusah banga kasei ahi. Kei hi adang dang banga khatvei nivei kihoupi ahipoi. Pathen amatah in, amatah in eipuidoh jia, eikihoupi ji jia, vei 18 bang kihoupi jia, akah le tua thulhun ho jong hi eipeh ji jia, akah le la bol ding eipeh ji jia ahi. Kuki nampi a dinga kamsang dinga eikoi ahi. Kalim in ve hih uvin kasopite ho, kanam mite ho. Pathen thu kapoh ahi, nasan lou jeh a tahi, inamu hitan geiya boi ahi. Hiche tahi KMCC a kipohdoh kit louva, iboldoh kit lou le, Pathen vaihom thei lou ding, aban ban a hi namkah uva hi, boina lentah tah hung sohdoh ding ahi. Hiche tuni phaten kingaito uvinte, tamtah sei tapong kate. Iboinau hiche, uipi, idinga, Kuki nampi, uipi vang khut ma bang itauvam. Hiche ajeh um ahi ti, athupi pen a kasei nopna hi, kanam mite ho. Kei jong hi, ima helou kahi, ahivanga Pathen in aging tah a eikouva, kum 20 sunga, nam thulhun sei dinga, kum 20 genthei a soh tin chang eithoh a, ipi a, na Kukite thu jong abon a ipi ahi, nahon nathei pouve. Leiset lama lekha sima doctorate hon jong Kukite thu athei poi. Kuki hoiya hung kon ham ti ahepouve nahi. Hia hi, Kuki kiti hi, Kolte ho, dang dang hon, Kusi, Kusi tia kona lendoi ti po sei ve nai, ahi nai sai poi. Kukite thusim ahi, lhagao thu tahsa thu abon a Pathen in eipeh ahi. Kei mi mata theilou pa kahi nai, ABC bep kithei, Bible kisim thei bep kahi. Ahivanga, nampi thu, Kukite thu, thilgil thu jouse Pathen in eipeh ahi. Nampi a dinga kipe chu kei kahi, kiphatse kahipoi. Hia hi tuna keipa hi talou a nikoi lou, nikoi jeh uva ta nampi hi nothah mama hi. Hijeh in tunin Pathen in Egypt gam a Israel te chung chu kithopi dinga Pathen in Mosi, Joseph anima sol banga, anima sol a, vannoi kelpi alhah a hi Israel chate, Jacob chate ahung, Joseph a kona kinso banga. Tuna galpi ahung lhun ni a, Pathen atoh lhun ni a kei hi Pathen in thulhun sei a, 11 kum a insol ahitai. Thu le lei jouse eipeh uva ahitai, ahivanga hi, kamihina imacha ahipoi, nampi nasan lou a ta, hichan gei soh tauvin ahi. Tua kipensa, abangin hou jong, khat a kilou khon a tumtum nagong uvin. Kei nalo lou le, imacha hilou ding ahi. Kajao nom ahipoi, Pathen in eipeh hi kakam chunga thu jouse akoi ahitan ahi. Ikiphom ding u, itohkhom ding u, hiti bol, hiti bol ding ti chu, Pathen thu banga itoh ding, ti phat le chun. Inam uva chu, kilungset kingaichamna hung um intin, Pathen in government te ho lungthim, lungkot sung jouse chu hin tong intin, vannoi pumpi a Pathen vaihop ding ahi. Tu gal hi Pathen in Kuki Manasseh chate, Zalen gam lhunna dinga boi ahi. Pathen in Israel te avil phat chu lhung ahi. Hia hi Daniel bung 7 chang 18 na khun. Satan lenggam hi Pathen miching chu alahpeh ding phat na, ahitia alah mangpeh ding ahitai atia, Satan lenggam asuhmang ding phat na, Satan le Pathen kidouna channa, Kuki chate Manasseh uvin, hia vannoi pumpi boi ahi. Kolgam boi a, Kolgam jong Manasseh chate hi abana Ukraine le Russia hin, athumna Kuki le Meitei uvin, alina Israel le Hamas ahi. Pathen in tua hi Christa anam ahin kilhen ahi. Anam mite chunga vaihom nom ahi. Kukite lenggam loupi tah itundohpi diu ve athupi pen a. Hia hi kanam mite ho tua hi, haosa nahiuvin, koi nahiuvin. Agangthei pen a hi, hung kihouvin lang, KMCC gangtah a itundoh ding. Itundoh uva, ihiu le, hiva pensa chu kivaihop phat u le, Kei jong nei pe thei lou ding ahi. Avaihom a ka jao lou le, Pathen thu chu che thei lou ding ahi. Ilah uva hi Messiah vaihom ding joh ahi. Chuti phat le Pathen in lamkai vannoi government lungthim sunga na hin tang in tin, thil jouse vaihom te Pathen anga i pom u ahitai. Pathen lungset chate ve, tunia i boina i dinga, Kuki cha nampi, uipi bang khutmo bang i hitauvem ti chu Pathen thupeh i san lou jal uva, i neh thap jeh uva, i pai jal uva, Pathen vaihom thei lou ahi ti chu ka nam mite ho kahin sei te, oging hoimo tah a kahin sei ahin, Pathen alunghan jeh a kei jong ka thusei akinot ahile, hichan chu sei tang kati, Pathen in Kuki nampi phatthei boh tahen.